Gwobr Cynorthwyydd. A'r enillydd yw Angharad Rhys o Gylchmeithrin Banc Ffosfelen. Des I mewn I weithio yn y cylch Medi 2018. Hwn oedd yn swydd cyntaf o'i fath. Gymerodd ychydig o amser I ddod yn gyfarwydd â'r broses. Wnaethon ni ail-edrych ar y cynllunio, sicrhau bod ni yn datblygu'r plant bach hyn. Dylen ni fod yn wneud yn gorau glas o ran y plant bach hyn, achos maen nhw'n haeddu'r gorau a mae'r blynyddoedd cynnar hyn mor bwysig. Mae Angharad yn chwa o awyr iach I unrhyw sefydliad yn fy marn I. Mae'r plant yn meddwl popeth iddi a gyda y cynllunio manwl mae hi'n wneud i'r gwaith ar gyfer y plant. Mae'n meddwl am y cyhoeddiad. Mae greadigol ti hwnt. Sa'n credu bod yna ffin I chreadigrwydd hi. Mae'r blynyddoedd cynnar hyn mor bwysig. Mae'n fraint I fod yn rhan o'r blynyddoedd hyn pan mae'r plant yn trosglwyddo o'r Cylchmeithrin i'r ysgol. Dwi wir yn teimlo fel ni wedi wneud ein gorau drostyn nhw, bod nhw'n hyderus ac bod nhw'n hapus I fynd i'r ysgol. A dyna pham ni yma. Llongyfarchiadau I Angharad Rhys o Gylchmeithrin Banc Ffosfelen.